Lah sampai di kebun teh. Wow. Pati, ingek yo, jan pai jauah-jauah. Eh, dengar. Ya. Jan muka Pati. Serius ya, jan jauah-jauah. Yo. Deh, yo ancak pemandangan, nak. Kiri kanan teh, kebun teh, sado lai buliah awak maambiak. Pucuak-pucuaknyo yo. Ko berang lo urang, nak. Lah tibo lo Uda di situ, Da. Eh. Yang penting jan jauah-jauah, lenang ah. Yo, yo. Nak masuk hutan gaya Uda ah. Astagfirullah. Lah tibo lo di ateh tu, Patih. Eh. Elok-elok lah. Deh, sajuak lai. Di ma dapek pemandangan model iko ko? Jalan panjang. Deh, sajuak bana. Wuhu. Sibuk maambiak pamandangan, nan anak tadi ndak basarobok doh. Astagfirullah. Fatih! Ah, lah tibo di ateh bukik tu, ya Allah. Turun, Fatih. Eh, malah anak tadi. Fatih! Eh, kama lah nyo ko, ha? Eh, nak! Fatih! Eh, Allah. Malah nyo ko, ha? Ando ado, eh, doh. Eh, kama ka dicari anak ko, ko berang apak, eh, ko ka awak ko. Malah anak nyo ko, ha? Eh, nak basarobok. Astagfirullah, iko nyo anak ko.